Bagaimana caranya agar dengan kita Allah permudahkan bermimpi bertemu Rasulullah SAW, bertemu atau bermimpi bertemu Rasul itu ada dua cara. Ada yang sifatnya kasbi, ada yang sifatnya laduni daripada Allah. Ada yang sifatnya ikhtiari diusahakan, ada yang sifatnya hanya semata-mata mahdhu fadl, hanya semata-mata pemberian, bukan karena ibadah, bukan karena salawat, bukan karena baik, bukan karena mulia, tapi Allah ingin anugerahkan kemuliaan kepadanya sehingga Allah mimpikan dia bertemu dengan Rasulullah di waktu tidurnya, dan banyak yang mendapatkan anugerah semacam itu. Yang kedua ikhtiari. Arti ikhtiari atau kasbi itu diusahakan. Ada di antaranya dengan cara sembahyang, ada di antaranya dengan membaca Inna a'tainakal kautsar sebanyak 1000 kali, ada di antaranya dengan membaca Qul huwallahu ahad sebanyak 3000 kali, ada di antaranya dengan senantiasa dan selalu beramal dengan kasidah burdah. Amin tadakuri jirani bidhi salamin mazastalin dabin la minhu mutatami abana mauliduhu amri biusurihi ya tebahul tadain minhu wa mutatami ya Allah bagaimana manarudhu bihi siwa kaibna ulul hadisil amimi. Ada dalam beberapa bait atau daripada kumpulan kasidah burdah tadi itu jadi amalan tiap minggu atau jadi amalan tiap waktu, insya Allah Allah akan karuniakan berjumpa dan bertemu dengan baginda di dalam mimpi. Ada juga dengan amalan sembahyang. Amalan sembahyang itu diamalkan pada malam Jumat. Bagaimana mandi terlebih dahulu, lepas mandi seperti kita mandi junub, terus dengan kita berpakaian serba putih dengan badan yang harum dengan pakaian yang harum, terus kita sembahyang 2 rakaat pada malam Jumat selepas sembahyang Isya, 2 rakaat sembahyang kita niatkan sengaja melaksanakan sembahyang 2 rakaat karena Allah. Rakaat yang pertama kita membaca Qul huwallahu ahad sebanyak 500 kali. Rakaat kedua pun juga macam tu, jenuh lah. Sebab kita bukan kaki ibadah. Jadi selepas kita sembahyang 2 rakaat, tidur dalam keadaan suci dan bersih, di atas katil, di atas tilam, di atas bantal yang bersih, yang kita alas dengan alas serba putih, mengiring dengan hadap kiblat, mulut kita kumat kami dengan salawat sampai tertidur. Insya Allah Allah bertemukan orang tadi itu dengan Rasulullah SAW. Tapi faktor utama tidak ada hasud di sini. Tidak ada rasa hasud, tidak ada rasa dengki, tidak ada rasa benci, tidak caci hamon atau istilah-istilah seumpamanya. Bersih kita daripada sifat-sifat yang tercela, itu merupakan syarat utama untuk kemudahan agar dengan seseorang tadi itu bermimpi bertemu Rasulullah SAW. Jadi di antara daripada sahabat-sahabat Nabi yang bermimpi, bahkan bermimpi di waktu malam. Tengok gambar baginda terpajangkan langsung di siang hari. Sayyidina Abdullah ibn Abbas malam hari itu beliau termimpi bertemu Rasulullah SAW. Siang harinya beliau ceritakan kepada Sayyidatuna Maimunah. Sayyidatuna Maimunah, mak saudaraku Maimunah. Rasulullah bersabda dalam sebuah hadis, "Man ra'ani fil marami fasayarani fil yaqadha." Orang yang tengok aku di dalam tidur akan tengok aku di waktu jaga. Tadi malam aku dah berjumpa baginda. Apa maksud hadis itu? Jadi kata Sayyidatuna Maimunah, coba tengok. Dulu ambilkan cermin, tengok. Begitu dipajangkan, begitu diperlihatkan cermin di hadapan Sayyidina Abdullah ibn Abbas, ternyata yang ternampak bukan muka dunia, yang ternampak di dalam cermin tadi itu adalah muka baginda Rasulullah SAW. Sayyidina Anas bin Malik bertemu bermimpi baginda Nabi itu tiap malam. Tapi macam mana pun, di antara daripada syarat juga atau di antara daripada asbab yang memudahkan kita untuk kita bermimpi bertemu Rasulullah, banyak bersalawat.
tanamkan mahabbah, benda-benda becah kena keluar, majalah-majalah kotor kena keluar, gambar-gambar tidak keluar kena keluar. Bersihkan bilik tidur kita daripada segala perkara yang tidak disukai oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Senantiasa bersalawat, senantiasa memohon dan meminta. Kalau Allah tidak pertemukan pun di dunia akhirat, Allah pertemukan nanti dalam keadaan sakaratul maut. Banyak orang yang bermimpi bertemu Rasulullah, melihat Rasul pada waktu dalam keadaan sakaratil. Nabi kita bersabda dalam sebuah hadis, satu, man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi wasallam, yang bersalawat satu kali akan dibalas Allah dengan 10 kali salawat. Yang bersalawat sebanyak 10 kali akan dibalas Allah dengan 100 kali salawat. Yang bersalawat 100 kali pada tiap hari akan dibalas 1000 kali salawat. Dan yang bersalawat sebanyak 1000 kali, yang walaupun dengan yang paling pendek, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, tiap hari 1000 kali, 1000 kali Nabi kita bersabda, lam yamut, tidak akan meninggal melainkan setelah dia menyaksikan tempatnya di dalam surga. Riwayat, melainkan setelah dia bertemu dengan aku sebelum menghembuskan nafas yang terakhir, sehingga tak terasa nyawa keluar. Selalu senyum. Ada orang waktu meninggal senyum, bukan nampak kesakitan, tidak, muka ceria, berseri-seri, wajah masya Allah tabarakallah nur, disamping juga dengan senyuman. Seketika rohnya keluar, mungkin dia sudah melihat surga, mungkin juga saat ketika melihat Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak ngaji tentang ilmu kuasa rahsia dari lahir, dari sisi neurologi, banyak metafisik dan tentang ilmu rahsia dari lahir. Dia buat ramalan dari lahir orang. Tak paham. Meramalkan dari lahir seseorang pada lahir. Meramalkan tarikh lahir. Meramalkan seseorang mengikut dari lahir. Baru paham. Allah. Saya memang sepatutnya, bukan saya sendirian, sepatutnya kita tak berpercaya dengan benda-benda macam itu. Tapi kadang-kadang terasa seronok juga kalau pada saat dengan kita itu ramalan-ramalan yang lahir pada bulan 1, bulan 2, bulan 3, bulan 4, bulan 5. Jadi kita tengok ramalan. Kadang-kadang ramalan itu kadang-kadang tiap hari dalam akhbar. Jadi di Indonesia ada satu akhbar yang khas untuk meramalkan